mjesec i zvijezde koje si ti postavio. Šta je čovjek, te ga se opominješ, ili sin čovječi, te ga polaziš? Učinio si ga malo manjega od anđela, slavom i čašću vjenčao si ga, postavio si ga gospodarom na dijelima ruku svojih, sve si metnuo pod noge njegove, ovce i volove sve i divlje zvjerinje, ptice nebeske i ribe morske, što god ide morskim putevima. Gospode, Gospode naš, kako je veličanstveno ime Tvoje po svoj zemlji, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvijek i u vijekove vjekova. Amin. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvijek i u vijekove vjekova. Amin. Hvalim Te, Gospode, iz svega srca svojega, kazujem sva čudesa Tvoja. Radujem se i veselim se, od Tebi pjevam imenu Tvojemu višnji. Neprijatelji se moji vratiše natrag, spotakoše se i nestajih ispred lica Tvojega, jer si svršio sud moj i odbranio me, sio si na prijesto sudija pravedni,